Адӕймаг йӕ фӕстӕ хъуамӕ хорз фӕд уадза. Таутиаты Соломон ахӕм фӕд ныууагъта йӕ цыбыр цардӕй ӕмӕ йӕ ном сыгъзӕрин дамгъӕтӕй хаст ӕрцыди театралон аивады историмӕ. Афтӕ дзырдтой уыцы студенттӕ, куы рцыдысты Ирыстонмӕ, уӕд се ппӕт дӕр уыдысты стъалытӕ. Фӕлӕ уыцы стъалыты хсӕн, ӕвӕццӕгӕн, Соламан уыди се рттивгӕ дӕр. Соламанӕн ӕрдзӕй бирӕ хӕзнатӕ лӕвӕрд уыди. Хуыцауӕй ӕвзӕрст адӕймаг уӕларвон цӕхӕрӕй хайджынӕй хуыдтой. Мӕ бакомкоммӕ бало бадти ӕмӕ хӕрдмӕ фесхъиудта. Мӕхи, дам, дӕлдзинӕг нӕ кӕнын, фӕлӕ, дам, Соломан куы нӕ уыдаид, уӕд, дам, афон мӕрдон хъӕдгӕсӕй кусин. Мӕнмӕ диссаг фӕкаст, куыд ис афтӕ хъазӕн сценӕйы, ӕмӕ дӕ ферох уӕд дӕхи цард, де нӕниздзинад ӕмӕ дӕ цард нывондӕн ӕрхӕсс сценӕйӕн, театрӕн. Соламаны хуызӕн лӕгтӕн ис гуырӕнбон, мӕлӕт та сын нӕй. Курдиат!